Branwen. Azasaet di ar mabinogi. Kontat ge Daniel Carré. Pemvek loden. Evnisien en doe gemerket, weer vroeg ik kol mu a dud lahet pe blesset. Malor den mi, en im laras. Dre me faute ma riu kemenman. Ka buzon. Rededan anim abechagn vin mare. Neze, ras van bout gloezet tion we. Hag iaz anim duad mes korfo univerronis marwet. A tolet webet a sambete goter. Aion de nim laka da ben de zichten is ivrer hag is diwar de voutagne de chachan pa ma hélas betek ma tachas a chaudron. Met kemen da nech en doe kuchte di labour da evnisien ma farwazewe ar an tol. Kauter vurudus iverronis a we torret da va. Noar, in despet da gouraj evnisien, a d'un tolker an doe groe david sekourire, oe rezewe, kol dud we ar gembreiz. No en tchen na met ser brezelour, istad da zeriel pelor. Bendigeit vron en doe darle dirouer branwen etre I galon hag iskouet a hed en emgan. Yon a we beg groezet meur a ver, hag I meur a ler in I gorf, a santagnere ur fi ni tosta. Branwen az neuze den imlaka detre an ene borion. Iverronis, brehonet, ar sawet get an emlach. Distroin a rein dem bro, da enez en an arrozet, ke me breur bendigeit vran. Me mab dwern e chomo amant genor Iverronis, a roe vo un de ar leridad mazolour. Bendigeit vran a zavas neuze izorn da gons didro. A roe vo imeler me ar enez en an arrozet. El ser vo groe. No en tchin met ser ar vag, a peus koaz a vrehonet davedou bro. Huer brezelour a Branwen. Hag in gwal glaharet, a gwal boignet, hag bendigeit vran ou roe a varwa sa gwelet od enez en an arrozet. Else et as dwern de vout kalz de beator, roe ar an diou enez en ar undro. A tchen braz a we ivrud, manim led as betek brech ar vorik, hag we, in amzer gour se, loden a ved ar vrehonet.